tarde, a la salida de la escuela, los niños se iban a jugar al jardín del gigante. Era un jardín amplio y hermoso, con arbustos de flores y cubierto de césped verde y suave. Los pájaros se apoyaban en el ramaje de los árboles y cantaban con tanta dulzura que los niños dejaban de jugar para escuchar sus trinos. Los niños eran felices allí, pero un día el gigante regresó. Había ido a visitar a su amigo el ogro de Comis y se había quedado con él durante los últimos 7 años. Durante ese tiempo ya se habían dicho todo lo que se tenían que decir, pues su conversación era limitada, y el gigante sintió el deseo de volver a su mansión. Al llegar, lo primero que vio fue a los niños jugando en el jardín. Furioso, el gigante les dijo con voz retumbante: ¿Qué hacen aquí? Los niños escaparon corriendo en desbandada, y continuó: Este jardín es mío. Es mi jardín propio. Todo el mundo debe entender eso. No dejaré que nadie se meta a jugar aquí. Enseguida puso un cartel que decía: entrada prohibida. Era un gigante egoísta. Los niños se quedaron sin tener dónde jugar. Intentaron jugar en otros lugares, pero no les gustó. Y al pasar cerca del jardín del gigante pensaban en cómo habían sido felices allí. Cuando la primavera volvió, toda la ciudad se pobló de pájaros y flores. Sin embargo, en el jardín del gigante egoísta seguía el invierno. Como no había niños, los pájaros no cantaban y los árboles no florecían. Solo una vez, una lindísima flor se asomó entre la hierba. Pero apenas vio el cartel, se sintió tan triste que por los niños que volvió a meterse bajo tierra. Los únicos que allí se sentían a gusto eran la nieve y la escarcha, que observando que la primavera se había olvidado de hacer el jardín, estaban dispuestos a quedar allí todo el resto del año. La nieve cubrió la tierra con su gran manto blanco, y la escarcha cubrió de plata los árboles. Invitaron a su triste amigo, el viento del norte, para que pasara con ellos el invierno. Y el viento del norte invitó a su amigo Granizo, que también se unió a ellos. Mientras tanto, el gigante egoísta, al asomarse a la ventana de su casa, vio que su jardín todavía estaba cubierto de gris y blanco. No entiendo por qué la primavera se demora tanto en llegar aquí. Espero que pronto cambie el tiempo. Pero la primavera no llegó nunca, ni tampoco el verano. El otoño dio frutos dorados en todos los jardines, pero el jardín del gigante no le dio ninguno. Los frutales decían: es un gigante demasiado egoísta. De esta manera, el jardín del gigante quedó para siempre sumido en el invierno, y el viento del norte, el granizo, la escarcha y la nieve bailoteaban lamentablemente entre los árboles. Una mañana, el gigante estaba todavía en la cama cuando oyó que una música muy hermosa llegaba desde afuera. Sonaba tan dulce en sus oídos que pensó que tenía que ser el rey de los elfos que pasaba por allí. En realidad era solo un jilguerito que estaba cantando frente a su ventana. Pero hacía tanto tiempo que el gigante no escuchaba cantar ni un pájaro en su jardín que le pareció escuchar la música más bella del mundo. Entonces el granizo detuvo su danza y el viento del norte dejó de rugir, y un perfume precioso penetró entre las persianas abiertas. ¡Qué bueno! Parece que al fin llegó la primavera. Y saltó de la cama para correr a la ventana. ¿Y qué es lo que vio?
Ante sus ojos había un espectáculo maravilloso. Los niños habían entrado al jardín a través de una brecha del muro y se habían trepado a los árboles. En cada árbol había un niño y los árboles estaban tan felices que se habían cubierto de flores. Los pájaros revoloteaban cantando alrededor de ellos. Era realmente un espectáculo muy bello. Solo era invierno en un rincón. Era el rincón más apartado del jardín y en él se encontraba un niñito. Pero era tan pequeñín que no lograba alcanzar a las ramas del árbol. Y el niño daba vueltas alrededor del viejo tronco llorando amargamente. El pobre árbol estaba todavía cubierto de escarcha y nieve, y el viento del norte soplaba y rugía sobre él. El gigante sintió que el corazón se le derretía. ¿Cómo he sido de egoísta? Ahora sé por qué la primavera no quería venir hasta aquí. Subiré a este pobre niñito al árbol y después voy a girar el muro. Desde hoy mi jardín será para siempre un lugar de juegos para los niños. El gigante estaba de veras arrepentido por lo que había hecho. Bajó entonces la escalera. Abrió cautelosamente la puerta de la casa y entró en el jardín. Pero en cuanto lo vieron los niños, se aterrorizaron. Salieron corriendo y en el jardín volvió a ser invierno otra vez. Solo el niño pequeñín del rincón no escapó, porque tenía los ojos tan llenos de lágrimas que no vio venir al gigante. El gigante se le acercó por detrás, lo tomó gentilmente entre sus manos y lo subió al árbol. Y el árbol floreció de repente, y los pájaros vinieron a cantar. Y el niño abrazó el cuello del gigante y lo besó. Los otros niños, cuando vieron que el gigante no era malo, volvieron corriendo. Con ellos la primavera regresó al jardín. De ahora en adelante, el jardín será vuestro. Y tomando un hacha, echó abajo el muro. Al mediodía, cuando la gente se dirigía al mercado, todos pudieron ver al gigante jugando con los niños. Estuvieron jugando allí todo el día, y al llegar la noche, los niños fueron a despedirse del gigante. Pero, ¿dónde está el más pequeño? Ese niño al que subió al árbol del rincón. No lo sabemos, se marchó solito. Díganle que vuelva mañana. Pero los niños contestaron que no sabían dónde vivía y que nunca lo habían visto antes. Y el gigante se quedó muy triste. Todas las tardes, al salir de la escuela, los niños iban a jugar con el gigante, pero no volvieron a ver el niño pequeñito. El gigante lo echaba de menos. Fueron pasando los años y el gigante se puso viejo y sus fuerzas se debilitaron. Ya no podía jugar, pero sentado en un enorme sillón miraba jugar a los niños y admiraba su jardín. Tengo flores hermosas, pero los niños son lo más hermoso de todo. Una mañana de invierno miró por la ventana mientras se vestía. Ya no odiaba el invierno, pues sabía que el invierno era simplemente la primavera dormida y que las flores estaban descansando. Sin embargo, de pronto se restregó los ojos, maravillado, y miró, y miró. En el rincón más lejano del jardín había un árbol cubierto de flores blancas. Todas sus ramas eran doradas y de ellas colgaban frutos de plata. Debajo del árbol estaba parado el pequeñito a quien tanto había echado de menos. Lleno de alegría, el gigante se acercó al niño y notó que él tenía heridas en las manos y en los pies. Preocupado y a gritos, el gigante le preguntó quién se había atrevido a hacerle daño. Entonces el niño sonrió al gigante y le dijo: No, estas son las heridas del amor. ¿Quién eres tú, mi pequeño niñito?
y un extraño temor lo invadió y cayó de rodillas ante el pequeño. Entonces el niño sonrió al gigante y le dijo: Una vez tú me dejaste jugar en tu jardín. Hoy jugarás conmigo en mi jardín, que es el paraíso. Y cuando los niños llegaron esa tarde, encontraron al gigante tendido bajo el árbol. Parecía dormir y estaba entero cubierto de flores blancas. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.